Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа адунеи атәылақәа 45 инареиҳаны руаажәларра иазгәарҭеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалагаз амш. Убри инамаданы, Аԥсны аҳҭнықалақь «Идырым асолдаҭ» ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, аминистрцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. 1941 шықәса арашәарамза 22 шарԥазы Германиа архәҭақәа Асовет ҳәынҭқарра иақәлеит еибашьрала. Уаанӡа анемец фашистцәа ирымпыҵархалахьан Европатәи аҳәынҭқаррақәа жәпакы, зегь раԥхьа иргылан Асовет Еидгыла аҳәаахьчаратә архәҭақәеи, иара убасгьы аруааи. Аӷа иҿагылеит афронтқәа зегьы рҟны, аха арратә мчқәа еиҟарамызт. Германиа аибашьра аҽазыҟанаҵоижьҭеи акыр ҵуан. Гитлер ируаа бџьарлеи џьаԥҳанылеи ибзиан еибыҭан. Аибашьра раԥхьатәи ашықәсқәа рзы анемец ир Асовет Еидгыла акыр рҽагәылархалеит. Дара ааӡеит Кавказтәи ашьхақәа рҟынӡа. Аидыслара ӷәӷәақәа цон Марыхәтәи Санчаратәи акаҵәарақәа рҟны, аха анаҩс дара ирылымшеит ашьха ихыҵны ԥхьаҟа ацара. Аԥснынтәи еибашьра ицаз рхыԥхьаӡара маҷыҩӡамызт, дара аибашьра адәаҿы иаадырԥшуан агәымшәареи афырхаҵареи. Ԥшьышықәса рыҩнуҵҟала ашьаарҵәыратә еибашьра ахьынӡацоз ҳреспублика иалҵны афырхаҵаратә мҩа ианылеит 55 нызқьҩык инареиҳаны арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Урҭ рахьтә рыҩныҟақәа рахь изыхнымҳәит 17 нызқьҩык. Ҳазхәыцып, шаҟа даара иаахадуу иара усгьы зхыԥхьаӡара рацәамыз, аха фырхаҵара згымаз ҳауаажәлар рзы. Ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин иқәгылараҿы иҳәеит Аԥсны ауааԥсыра рлагала акыр ишырацәаз аиааира аагара аус аҟны. Мне, несмотря на печальный день, хотелось бы выразить искреннюю признательность всем жителям Республики Апсны за то, что вы вместе с нами, вместе с россиянами и другими народами бывшего СССР чтите и уважаете память об ушедших в мир иной, об ушедших и защитивших ценой собственной жизни наше будущее, будущее наших детей и наших внуков. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз хашҭра рықәӡам, ҳаҭырла ҳарзыҟоуп иахьа зыԥсы ҭоу аибашьра аветеранцәа. Ҭоурыхла ибеиоу аԥсадгьыл изынхеит ахаан зыԥсра зқәым афырхацәа рыхьӡқәа. Урҭ ҳара ҳгәаҵаҿы наӡаӡа иаанхоит. Арыцхә, ииун 22, милаҭ рацәала иеиларҭәаз аҳәынҭқарразы иԥышәара дуны иҟалеит. Уи иаанарԥшит Асовет Еидгыла еиднакылоз ажәларқәа рдоуҳамч аӷәӷәара. Аԥхьаҟа ишьҭан 1417 шьаарҵәыра мшы, аха раԥхьатәи амш инаркны асовет жәлар иаадырԥшит рхықәкы, рыԥсадгьыл ахьчаразы рышьҭахьҟа ишхьамҵуа. Россотрудничество Аԥснытәи ахаҭарнакра анапхгаҩы Вадим Чеха ари агәаларшәаратә акциа аиҿкаара зхала зырхәыз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. «Идырым асолдаҭ» ибаҟа амҵан аибашьра иазкыз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит аҵаҩцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииун 22 агәалашәареи алахьеиқәҵареи рымш аҽны Афедеративтә Республика Германиа иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Сергеи Нечаев, иара убас Аџьынџьуаа ркоординациатә хеилаки ԥасатәи Асовет Еидгыла ареспубликақәа рхаҭарнакцәа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Тиргартени иҟоу асовет еибашьцәа рмемориал аҿы. Ари аусмҩаԥгатә далахәын Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Хьыбла Амҷыԥҳа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеии Россотрудничество ахаҭарнакреи апроект «Аиааира 75 шықәса ахыҵра иазку аволонтиорцәа жәларбжьаратәи ркоманда» еицынарыгӡеит ииун 21 асааҭ 21 рзы «Идырым аибашьҩы» ибаҟа аҿаԥхьа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду атрагедиа иазку акциа «Агәалашәара ацәашьы». Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа афронтқәа рыҟны аиааира зчаԥоз рыҩныҵҟа иҟан 55 нызқьҩык инареиҳаны Аԥсны аҵеицәа, арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Урҭ рахьтә 17 нызқьҩык ҳаԥсадгьыл ду ахақәиҭтәра рхы ақәырҵеит. Урҭ ргәалашәаразы есышықәса амшын аԥшаҳәаҿы игылоу абаҟахьы иааиуеит хыԥхьаӡара рацәала аҳҭнықалақь ауааԥсыра, ашкол хәыҷқәа, еиуеиԥшым аусбарҭақәа русзуҩцәа. 79 шықәса ҵуеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалагеижьҭеи. Иахьа ҳара, нас, аҳәынҭқарратә музеи, аибашьра афырхаҵаратә музеи, Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху, насгьы Аԥсны иҟоу Урыстәыла аусеицура Россотрудничество ахаҭарнакцәеи, иара убас жәларбжьаратәи акоманда «Волонтёры Победы», абарҭ зегь ҳҽеимаданы абра иахьа акциа мҩаԥаҳгеит. Ари жәларбжьаратәи акциоуп. Иара адунеи, нас, 45 аҳәынҭқаррақәа рҟны имҩаԥысуеит, ауаа рацәаны иаҳзааит иахьа. Ишыжәбо еиԥш, даараӡа абри хҭыс дууп, избанзар аибашьра ду арыцҳара ду ҟанаҵеит, 37 миллионҩык Асовет Еидгыла ауааԥсыра рхы ақәырҵеит. Убырҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсынгьы, Аԥснынтәи, нас, аибашьра зхы аласырхәыз ҳаибашьцәа. Ирацәаны афырхацәа, Асовет Еидгыла афырхацәа ҳамоуп, убырҭ зегьы иахьа абра иааз зегьы иаҳгәалаҳаршәеит, абас еиԥш жәларбжьаратәи акциа ҳҽалаҳархәит. Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аӷа иҿагылаз, уимоу, ахацәа гәымшәарыла ираԥызгоз, зықьҩыла аҭыԥҳацәа рыхьӡ адыруеит аҭоурых. Аибашьра иамҭахәхаз аибашьцәа рҭоурых иахьагьы ашьақәыргылара иаҿуп. Иҟоуп ибжьаӡны зхабар аилкаара иахьанӡагьы иалыршам. Убас Аҟәа инхо Галина Жихарева идырам асолдаҭ ибаҟа ашҟа днеит лаб игәалашәара аҳаҭыраз. Ну, мой отец был призванный в армию до войны. Моя мама осталась беременная, я без него в 40-м году родилась. Он по письмам знал, что я есть. Он служил в Бресте. И началась война в 41-м году, а там была мясорубка. И он без вести пропал. Я никогда его не видела и не слышала, потому что я была очень маленькая. А моя мама растила нас с сыном, свекровью. То есть свекровь и она ждали всю жизнь отца, потому что не было извещения о гибели, было извещение о без вести пропавшего. Ашықәсқәа цоит, аха ари ахҭыс аҵакы иацымлозар иагхом. Ари амш зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз ауаа рфырхаҵареи ргәымшәареи иамшуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Ахада Владимир Путин ииҭаз ааԥхьарала, иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Москва даҭааит. Аԥсны Ахада ихы рылаирхәраны дыҟоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи 75 шықәса аҵра аҳаҭыр азы, лаҵарамза 24 рзы Москва имҩаԥысраны иҟоу арратә парад. Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз ажәалагалала, аофициалтә делегациа аилазаараҿы иҟоуп Жәлар Реизара адепутат Лаша Ашәба, иара убас Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидатс иқәгылаз Адгәыр Арӡынба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аофициалтә визитла Москва иҟазаара аамҭа иалагӡаны иазгәаҭоуп акымкәа Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра рхаҭарнакцәеи иареи реиԥылара. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура. Лаҵарамза 24 рзы ҳтәылаҿы иазгәаҭоуп аибашьра ду аҿы игаз аиааира иазкны маланыҟәала аиԥхныҩлара. Уи еиҿыркаауеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи Аҟәа ақалақьи Очамчыра араион ахадареи. Акциа иалагоит ашьыжь асааҭ 10 рзы Аҟәа иҟоу Москва аҩны аҿаԥхьа. Амаланыҟәа арныҟәцаҩцәа Аҟәантә Гәылрыԥшьынӡа инаӡоит. Акциа алахәылацәа аԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵоит Гәылрыԥшь иҟоу Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз риашьаратә ҳаҭгәын аҿы. Иара убас Аҟәа урҭ ааҭгылоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рыхьӡ зху апарк аҿы. Ари акциа рхы аладырхәырц рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи, Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуеи, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистрра аколлектив дыддырдырит аминистр ҿыц Инал Габлиа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба уажәраанӡа аминистрра иахагылаз Адгәыр Какоба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит лызшәа бзиалатәи иусуразы. Иазгәеиҭеит аҵара аминистрра инанагӡо ароль Аԥсны аҿар реиҵааӡара аус аҿы, арҵаҩцәа рџьабаа шыцәгьоу. Аминистр ҿыц Инал Габлиа изеиӷьеишьеит напы злаикуа аусураҿы ақәҿиара дуқәа, агәрагара ааирԥшит аколлективгьы, аиҳаб ҿыцгьы ржәҩахыр еибыҭан аус шеицыруа. Инал иқәра умак ус иаҳракымзаргьы дқәыԥшуп уҳәартә алшоит, аха адырра имоу, аԥышәа имоу, ихы иархәаны, сгәы иаанагоит, Аԥсны аԥеиԥш ашьҭыхра хьаас измоу уаҩуп, ихы иирхәоуп идырреи иԥышәеи шәнапы злаку аус аизырҳара. Ари ахырхарҭа даара акырзҵазкуа усуп шәа шәызҿу, шәџьабаа рацәоуп, аколлектив алахәылацәа, арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны иҟашәҵаз зегьы шәџьабаа бзабаангьы ихаҳԥыло ыҟоуп, иаҳдыруеит, арҭ ашықәсқәа иҭагӡаны Адгәыр Пата-иԥа ихатә иурала иҟаҵо маҷӡам, абри иҟаҵо аусқәа иҵегь иацшәҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьопуа иазгәеиҭеит аминистр ҿыц дышқәыԥшугьы, аҵара ду шимоу, аколлектив ивагыланы аус еицырур, алҵшәагьы шыбзиахо аҭакԥхықәра ду зцу аус аҿы. Сара убыс сгәы иаанагоит, шәара шәколлектив абра иара Инал Соломон-иԥа иқәра аус зухьоу шәыҟоуп, абри аҵарадырра аганахьала. Иара нас уи хымԥада иара иакәым, иҵегьы аиҳабацәагьы ирзымдыруаз иахьынџьара, егьаџьара иҟоуп, аха иара иҵара имоу, иқәыԥшра абри инацҵан шәара шәыцхыраара иоур, абри иҟоу апроблемақәа уи зегьы иаразнакала иахьиаҳзыриашом, зегьы иаҳзаҟамҵаргьы, абри амҩа ҳақәлап ҳәа сгәы иаанагоит. Адгәыр Какоба иганахьала Инал Габлиа идиныҳәалеит, агәрагара ааирԥшит аԥышәа ду змоу арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи рколлектив аминистр ҿыц дахәҭакны дшыҟало. Ҳара агәра ҳгоит абри аҩыза аколлектив, аԥышәа ду змоу ааӡаҩцәа, арҵаҩцәа, аҟәыӷақәа ахьыҟоу дарбанзаалакгьы ҿыц абри ахырхарҭала аусура иалагогьы амҩа иаша дықәырҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Убри аҟнытә иудаҳныҳәалоит, Инал Соломон-иԥа, ари даараӡа аҭакԥхықәра зцу усуп. Иагьа аԥышәа змоу ауаҩы дааиргьы абраҟа игхо акырӡа ирацәахоит, еиҳараӡакгьы иахьатәи ауадаҩрақәа, аҭагылазаашьақәа ирыдҳәаланы иуҳәозар. Ишыҟазаалакгьы, ҳара аԥхьаӡа иргыланы хықәкыс иҳамоу аҿар рааӡара ауп, урҭ аҵара дырҵара ауп. Ҵаратә усҳәарҭа, абызшәатә политика азҵаарақәагьы ацраԥшьуп азыҳәан ихадараӡоу, иахьа ҳҳәынҭқарратә бызшәа аиқәырхарагьы убригьы абри аҵара аминистрра анапы ианызаауеит. Инал Габлиа иҭабуп иҳәеит ирҭаз агәрагаразы. Иара убас иазгәеиҭеит аҵара аминистрра аҿаԥхьа ӡбатәыс иқәгылоу апроблемақәа ртәы шидыруа, илшо зегьы шыҟаиҵо урҭ рыӡбаразы. Ара аусуцәа иахьа избо макьана исымбац, шәџьабаа даараӡа ирацәоуп, уи са издыруеит, исаҳахьеит, сашьцәа, саҳәшьцәа ашколқәа ирҭоуп, издыруеит проблема рыгәҭыхақәа, убри азы ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, раԥхьаӡа инаргыланы ашкол аҿы аус зуо, ахәыҷбаҳчақәа рҿы аус зуо ааӡаҩцәеи арҵаҩцәеи. Сгәыӷуеит пату еиқәҵарала, ламысла, қәҿиарала аус шаҳуа. Сақәгәыӷуеит иахьа ибжьаҳҵаз аимадара, аԥышәеи ақәыԥшреи реимадара ҳхы иаҳархәоит ҳәа. Иреиҳаӡоу хықәкы са исымоу напхгаҩыс акоуп. Ҳхәыҷқәа, ҳҵаҩцәа рааӡара, рааӡара ду, лылша ацҵара, ҳсистема, ҳҵаратә система арҿыцра, иреиӷьӡоу аметодикақәа адунеиаҿы иҟоу алагалара. Аибадырратә ҟазшьа змаз аиԥылараҿы аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистрра аколлектив рнапхгаҩ ҿыц изеиӷьаршьеит ақәҿиара дуқәа. Наала Қаиԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра имҩаԥысит араион ахадара аҟәшаҿы рнапхгаҩцәа злахәыз аилатәара. Уаҟа ирылацәажәеит араион асоциал-економикатә ҿиара азҵаарақәа. Аилатәара аартуа араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Станислав Амҷба иазгәеиҭеит араион аҟны аиҵахарақәа маҷымкәа ишыҟоу. Убри аан иҳәеит, урҭ раԥыхразы аҳәоу еиқәшәала аусеицура аҭахны ишиԥхьаӡо. Станислав Амҷба ҷыдала араионтә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит иацы иазгәарҭоз рзанааҭтә ныҳәамш, ирзеиӷьеишьеит аманшәалареи ақәҿиара дуқәеи. Ирыдысныҳәалоит иацтәи амш, агәамч, агәабзиара рыманы, агәыӷьра рыманы, абри ачымазара маҷхо, аизҳара ҟало, аҿиара ҟало, дара, нас, иахьа иҳалашны абри ҳАԥсны иахаԥаны иҟоу, зехьынџьара ихаԥоуп, анцәа иџьшьоуп, амала ара ҳаҟынтәи ала аӡәгьы ичмазара имыхьит, аха уигьы зыхҟьаз асы, дара русушьа бзиоуп, дара рминистерство, рведомствоқәа, ани, ари абарҭ зегьы ыҟаз инеидгыланы аус руит, ҳара уажәы зны-зынла ҳалахәмаруеит, аха анцәа умҳәан, убри зегьы ҟалар ҟалоит, убрахь ҳәа ауаа абрахь иаауа иалагар, ачымазарақәа ҳзааргар ҟалоит ирацәаны. Уи ҳҭахӡам. Ааигәа Очамчыра араион аҟны имҩаԥысит агәамсам ақәгаразы аусурақәа. Дара еиҿкаан араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Станислав Амҷба идҵа инақәыршәаны. Аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи аҟны ицәырҵыз ачымазара ҿка иахҟьаны Аԥсны аҳәынҭқарра аҭҳәаақәа аркуп, макьаназы еилкааӡам урҭ анаадыртуа. Аха убас шакәугьы, Очамчыра араион аҟны рҽазыҟарҵоит аԥхынтәи акурорттә аамҭа. Имҩаԥыргеит ақалақь арыцқьаразы мҽхакы ҭбаала аусурақәа, атехника ҷыда адгаланы. Ақалақь апаркқәа дрыцқьон, ирыԥссон амшын аԥшаҳәа, еилырхуан еилиаахьаз аҵлақәа. Араион ахада иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны, иахьа нас убас еиԥш иҳаӡбеит, ақалақь аусбарҭақәа иҟоу зегьы, ақыҭақәа, аорганизациақәа зегьы ҭыганы ақалақь арыцқьара напы аҳаркит. Ҳәарада, ари иҟаҵазар ауан заанаҵаҟа, аха иҟаз ачымазара ҿкы иахҟьаны, нас иахьатәи аамҭа аҟынӡа иааит. Ижәбоит, аусурақәа цоит ақалақь аҩныҵҟа, иара убас аусқәа цоит ақыҭақәа рҟынгьы, рыкәша-мыкәша, нас абаҟақәа, администрациа ахыбрақәа, амҩадуқәа иахьаԥну, абарҭқәа зегьы арыцқьара ҳаҿуп. Ҳәарада, мышкала, иахьакала ари зегьы-зегьы ҳахьӡаӡом, аха наҟ-наҟгьы аусқәа ирыцҵахоит, ақалақь асахьа аиуртә еиԥш, маҷк ацқьара ҟалартә еиԥш. Ижәдыруеит, нас акурорттә сезонгьы макьана аԥсшьаҩцәа маҷзаргьы, урҭгьы ҳақәгәыӷуеит, аус уи аганахьалагьы иманшәалахап ҳәа. Иазгәаҭатәуп араҟа акыр шықәса раахыс аҭагылазаашьа шдыруадаҩуа хылаԥшрада ақалақь иалоу арахә. Урҭ рыԥшәмацәа изныкымкәа рыгәырҽҽаны рҵахьоугьы аҭагылазаашьа шыҟац иаанхоит. Мзқәак раԥхьа хатәгәаԥхарала аҷкәын абраҵәҟьа Берзини ҷкәыноуп, ирацәаны апальмақәа еиҭеиҳаит абри амшын аҿықә иахьаԥну, иара ақалақь ашколқәа ахыбрагьы, аха рыцҳарас иҟалаз абри ақалақь иалоу арахә рҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп, ӡбашьас иамоугьы, иахьа ақалақь урԥшӡарц еиԥш, ақалақь ахаҿра еиӷьхартә еиԥш, шәҭык ҵлак еиҭоуҳартә еиԥш аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп. Абри арахә рус ҳмыӡбакәа, абарҭ ауадаҩрақәа иацу ҳмыӡбакәа, маҷк ақалақь асахьа аиӷьхтәра аҳәара атәы даара иуадаҩуп. Егьыс ацқьара нас уи иахьа уажәраанӡагьы ишыжәбо еиԥш, нас зынӡа ақалақь агәам ахылиаан ҳәа иҟаӡамызт, ицқьан, ицқьоуп. Нас хәыҷ-мыҷык иагу ари нахысгьы аус иацаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Арҭ аусурақәа рхы рыладырхәит араион ақыҭақәагьы. Дасу ирыҵаркуаз адгьыл ҵакырақәа рҿы агәамсам ақәгаразы аусурақәа мҩаԥган. Алиас Қәырсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа еиҳа ишоурахоит, уахынла 17-22, ҽынла 28-33 градус, амшынӡы аҟәандара 23 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.